Ang tini bad dong ka social media karani bangai to kuthai kamang hoite kabang ma sing bini lalai obon chung joto zaman sak sing khlai to chini koi ta garang thang kidaw bo ke ba saimang ra ini ano nang nei khlai dom kiru om kiru balai khe wana ma singsa kok tangai male ang 1918 sini samung khlai to mane ta 2026 jora running choli to but oba hai jeng gal waisa pano phaya ko ana tini Ambasani Rakesh Tripura nebus hawo waisa Hindi bai bas hawo kok boro bai to sasania Hindi bamon or record on number 9 edin rok Muslim ni number Mirazul Islam ne gaisa number ba 2 din dore ano torture and ana domkiri man no buthari pere nai no oje Tripura sani samuya kardi Ari bai nung jodi ang bai dusman ba nini bo jaga ana sajai ang no face to face phai ang bai malagi nung je babe phum bai domkiri oi buthari pere nai bo legal nini abo no hnya je nung je babe kutu khaje ano to ঠিক আছে ang comment section lo han jaman tong social media kok saga kabang ma saya bo hanai to ka ham hanai to ang accept khlai abo je phun bai ano domkir mane ang belai ke ang nijibo kiri thanga tangai male ani first time oba ke domki homkir jaga ani ano handi ani no problem ano handi but ani family ani bai behani rishta hoita ano emon babe kutoka emon bad language use khaika emon babe bo jodi tongmu no bo jodi o problem bo nije nongui thangna jodi kabang ma chini ora kabang tabo kamai tong ta kuthai kamang hoite kabang ma sing bini lalai obon chung joto zaman sak sing khlai to chini koi ta garang thang kidaw bo ke ba saimang ra ini ano nang nei khlai dom kiru om kiru balai ke ang tini bad dong ka social media karani bangai